Boss, ano meron? Checkpoint. Checkpoint? Pulis lang naman ako. Pulis lang? Pulis ako. No, pulis nyo lang pala. Uy, daming tambay dito. Bakit kaya? Oh? Boss, ano meron? Checkpoint? Ano pa ako? Boss, ano meron? Checkpoint? Pulis lang naman ako. Pulis lang? Pulis ako. Pulis lang. Pulis lang daw, nilalang nyo lang pala ha. Kaya ano meron? Ba't ang dami nakatambay dito? May pulis? Checkpoint? No, pulis nyo lang pala ha. Anong gusto nyo? Yun, oh. May checkpoint naman pala, may checkpoint. May checkpoint pala naman. Ayun. Ayun, yan pa oh, yan pa oh. Dami nakatambay oh, ayan oh. Yan. Yan, kayo. Yan, dami nakatambay oh. Hanggang dito pa oh.